Жакъа нилъеца бицине буго чӀахӀиял цӀикӀкӀарал чагӀазул адаб гьабиялъулги, гьединго эбел-инсул адаб гьабизе ккеялъулги хӀакъалъулъ. Нилъеда лъала умумулъанго Дагъистаналда, гьединго Кавказалдаго гӀисиназ чӀахӀиязул адаб гьабулеб къагӀида кидаго Дагъистаналда, гьединго аскӀор ругел Кавказалъул республиказда букӀараб жо буго гьебха. ГьабсагӀат нилъ ругел заманаялъ гьеб чӀахӀиязул, эбел-инсулги чӀахӀиязулги гьабулеб адаб цо дагь дагьлъаниги, гьеб умумулъан букӀараб буго гьебха. Цинги гьел чӀахӀиязухъ, гьединго умумузухъ лъимал гӀенекки, гӀисинал гӀенекки, гьелда бараб буго нилъер обществоялъул цинги лъикӀалдехун, квешалдехун гьел ин гьелда бараб буго. Гьел чӀахӀиял чагӀазул, умумузул, нилъерго умумузулгиха цӀикӀкӀарал чагӀазул гьабулеб адаб, гьеб исламалъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо ккола гьеб. Жакъа нилъеца дагь гурого бицинчӀонанигиха, чӀахӀиязул гьабулеб, эбел-инсул гьабулеб адабалъул, жиб-жиб къоялъ гӀадин бицине ккараб темалъун рикӀкӀунеб буго гьаб лъалел чагӀаца. Щайилан абунани, жиб-жиб къоялъ нилъ сталкиваться гьабулеб, дандчӀвалеб жо бугелъул, гӀисиналги чӀахӀиялги журан рукӀунелъул нилъ. Цинги гьениб гьабизе кколеб адаб, жиб-жиб къоялъ нилъ дандчӀвалеб жо бугелъул, гӀемер бицине кколеб буго гьелъул. Гьеб гӀемер бицине ккеялъе аслияб гӀиллалъун рикӀкӀунеб буго гьаб заманаялъул молодёжь, лъимал, цинги интернеталъ, гьединго гьанже бугеб технология, цинги гьанже бугеб бечелъи ресалъ цо дагьаб гъозул психика хвезабулеб букӀин. Цинги исламалъ тӀалаб гьабулеб, умумулъан нилъеда батараб цоцазул гьабулеб адаб-хӀурмат, цинги уважение, гьеб жо дагьлъизабулеб буго гьелъ. Бищун квешаб жолъун рикӀкӀунеб буго, цинги чиясе хӀажат гьечӀеб информация чиясул бетӀералда жаниб гӀемерлъи. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Чиясул берцинаб бусурманлъиялдасан, исламалдасан ккола жиндир иш гьечӀеб, жинде тӀаде кколареб, жинца цӀехезе кколареб жо жибго тейха. Нилъер иш гьечӀеб, нилъеца лъазабизе кколареб, нилъер цӀехезеги Мункар-Накирас яги махӀшаралъул къоялъ нилъеда цӀехезе гьечӀеб жо гӀадада бетӀералда жаниб бакӀаризабулеб нилъеца. Гьаб нилъер бетӀералда жаниб рекӀелъ бакӀарараб информациялда рекъон вукӀуна чи, чиясул вукӀа-вахъин. Гьеб жо нилъеда лъалеб жо буго. Гьанже Европаялда гьабун бугила опрос, дол лъималаца рехун тарай эбел-эмен щвезарураб бакӀалдеги ун, дун престарелыхлъи мукъунарищха доб хӀукуматалъ хьихьулеб бакӀ? Нужее гьабсагӀаталда бищун щиб бокьилебин гьикъун бугила гъоздахъ. Нилъеда лъалаха гьез абизе рес бугеб жо щиб бугеялихъ. Гъоз абун буго хвезе бокьилин. Щай гъоз хвезе бокьилин абураб? Щай гурого, лъималаз, гӀагарлъиялъ, гьединго мадугьалзабаз кинацаго вниманиеги нахъе босун, нуж нижее къоригӀун гьечӀо, нуж нижеда гъорлъ чагӀи гуро абун ратӀа гьарурал чагӀи кколелъул гъол. КъоригӀун рукӀаралан тӀалаб гьабилароанищ гъозул. Цинги гьагъадин гьагъаб вниманиеги, адабги, цинги жододаса батӀалъидал, гьанже хваниги ургъел гьечӀилан ккараб бакӀалде ккун гъозул иш. Аллагьас инсан вижун вуго внимание бокьулевлъун, цӀех-рех, жиндир хӀакъалъулъ цӀех-рех гьабизе бокьулевлъун, кӀодо гьавизе бокьулевлъун, жив уважать гьавизе, цинги гьединаб жо бокьулевлъун вижун вуго Аллагьас инсан. Жив чиясда жаниб бугеб жо буго гьеб. Гьанже гъол чагӀазе щвечӀогоха, я лъималаз ве гӀагар лъилниги внимание щвечӀого, хьулги къотӀун, дуниялалъа хьулги къотӀун, хваниги ургъел гьечӀин, хвезе бокьилаанин абураб бакӀалде ккараб мехалъ абураб жо буго гьезул гьебха. Гьанже тӀубараб гӀайиб лъималатӀа бугеб жо гурелъул гъоб. Гъолъул бащда гӀайиб буго эбел-инсуда. Щай? Жодор адаб гьабулеб хӀалалда лъимал ругьун гьарунгутӀиялъ. Нилъеца риччан тола лъимал, кӀуди гӀураб мехалъ гъоз жодого гӀакъуба кьезе лъугьараб мехалъ гьанже рукӀуна, цинги лъимал гьарун гӀаги рукӀичӀали анищин, цинги хвезе гӀаги холе анищин рукӀуна чангиял дарман къотӀизавураб мехалъ. Гъоб гьитӀинаб мехалъ нилъеда исламалъ гӀадада гуро тарбия кьезе малъун. Гъоб тарбия кьезе нилъ тохлъараб мехалъ, гьаб нилъеца нилъ тохлъараб бакӀалдаса къватӀи бижулеб заз буго гъобха. Гъо лъималазда гъорлъуге тӀабигӀат. Гьанже цо-цо адабазул бицина нилъеца гӀисинал чӀахӀиязул гьабизе кколебха. ТӀоцебесеб иргаялда цӀикӀкӀарав чи вихьараб мехалъ, хасго эбел-эмен, цинги гьезда берцинго адабалда кӀалъазе ккола. Кьабун чӀун телефонал жаниго вуссун аскӀоса гъоркье инчӀого, лъалхъизе лъалхъун телефонги нахъе лъун, щиб хӀал бугеяли ахӀвал-хӀалги цӀехон, цинги гъоси бугеб къварилъи рокъосан батани, къватӀиса батани гъоги цӀехон, цинги гъосул ракӀмакӀги гьабун, цинги гъов вохизавизе кколаха. Гьеб жо исламалъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, нилъедасан гьечӀо, абулеб буго аварагас, нилъер исламалъул обществоялда гъорлъа чи кколарилаха, кӀудиязул адабги гьабуларев, гьитӀиназда гурхӀелги гьабуларев чи. КӀудиясул адабил абураб бакӀалда гъорлъе гӀемер жо уна бачуна гъолъха нилъер цо-цо рехсела цо кӀвар бугеб жалха. Гъосул адаб гьабиялдасан кколелъул гъосда цӀех-рех гьабиги, гъосда сахлъи цӀехеги. Ва амма имам ШагӀранияс хъвалеб бихьана, нилъеца гьеб данде ккараб мехалъ дур щиб хӀал бугеб, кин вугев, цинги гьаб нилъеца гьикъулеб жо, гьагъаб жо дуца унго-унголъун ракӀ-ракӀалъ чиясда гьикъичӀони дуе мунагьлъун букӀинила гъоб. Дуца унго-унголъун ракӀ батун, ракӀ-ракӀалъ гьав чи диналъул вац вуго, гьав чиясул дица дирго гӀадин ургъел гьабила абун гьикъулеб гьечӀонани, гьадинго тӀасамаса гьикъулеб буго, нилъеца гьикъулеб гӀадин, гьеб жо мунагьалде сверилин абулеб буго. Хадубги, гьел чӀахӀиял нилъедаса цӀикӀкӀарал чиха, цо къоял цӀикӀкӀарав ватаниги, аскӀор ругеб бакӀалда гьезда бичӀчӀулареб темаялдалъун кӀалъаларо. ГӀемеразул бихьулеб жо буго, хасго гӀолохъабазул, машинабазул бицуна, телефоназул бицуна, цинги интернеталъул бицуна. Гъо аскӀов вугев цӀикӀкӀарав чиясул щиниб пикри хадуб гӀунтӀулареб жо бицуна гъоз. ГӀенеккун чӀун вукӀуна гъо цӀикӀкӀарав чи, гьазе ургъелцин букӀунаро гъосулха. Гьеб жо кутакалда цӀикӀкӀараб адаб те буго цӀикӀкӀарав чиясул. ЦӀикӀкӀарав чиясда аскӀоб чара гьечӀеб жоялъе гӀоло гурого телефон къватӀибе бахъизе бегьуларо. Чара гьечӀеб звонок бачӀанани гурого. КӀалъазе кканиги, дуегӀанги ун, гьабаалда ругел чагӀазул нуж хве данделъи, цинги гӀодочӀи хвезабичӀо дуегӀан ине ккола. Чанги вукӀун гъо гӀадамазда гьоркьо гӀодоги чӀун кӀалъала. Гъожо кӀудияб адаб те буго, нилъер цинги цоцазул гьечӀеб уважение ккола гьеб жо. Звонок бачӀараб тӀадеги вахъун, дуегӀанги ун кӀалъазе ккола, гьеб жо буго адабалас. Цинги гьезда бичӀчӀулареб тема бицун, цинги гъол гӀабдалзаби гӀадинан хутӀизаричӀого, гъоздаги бичӀчӀулеб, гъолги гьоркьо гӀахьаллъулеб темаялъул бицин. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго, нужер кӀигояв кӀалъаге, лъабабилесда рагӀиларедухъ. Щущудун кӀалъаге. Яги лъабабилесда бичӀчӀулареб мацӀалъ кӀалъаге. Адабалдасан бихьизабулеб буго, мисалалъе, кӀиго цо росулъа чиги цо батӀияб росулъа чи вугонани, гьаб битӀараб мацӀалъ букӀине кколеб, нилъерго литературный мацӀалъ кӀалъазе бихьизабулеб буго, гъов чиясдаги бичӀчӀулеб, гъовги гьоркьо гӀахьаллъулеб хӀалалъ. Гьеб жо цинги адаб телъун йикӀунеб буго. Гьединго гъол чӀахӀиязда аскӀоб бугонаниги, гӀисиназда аскӀобги, цӀунизе кколеб адаб буго телефоналъул адабха. ЦӀикӀкӀарав, саламатав цӀикӀкӀарав чи, цинги лъабкъоялда эхеде аралги рихьула, ватсапал жаниги рукӀуна, цинги интернетал жаниги рукӀуна, аскӀор ругел гӀадамал гӀисинал чӀахӀиязда къварилъицин букӀунаро, гъожо сурукъа жо буго гъох. Цинги аскӀов чагӀазул адаб те буго гъоб. ГӀисинал гӀел лъикӀай жоялде ругьун гьари руго. Гъос щиб цинги замечание гьабила жиндирго вас телефонал жанив жиндихъе ваккизе вачӀарас, телефонал жанив вугонани, мун телефонал жанив вукӀунгин, гъос кин абила жугоги вукӀунев вугев мехалъ. Цинги гъолъие цо дагьаб ограничение гьабизе ккола. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما وقر شاب شيخا», гӀолохъанчияс херасул адаб гьабичӀо, «إلا قيض الله له في سنه من يوقره». Аллагьас гьев чиясе хъван гурого, къадар гьабун гурого, гьесул гьебго гӀумруялде вахараб мехалъ гьединавго гьесул адаб гьабулев чи. Имам Гъазалияс хъвалеб буго гьелдаса хадуб: «وهذه بشارة بدوام الحياة». Гьев чиясул гӀумру халалъизе бугил абун гьесда рохел бицунеб жо буго чӀахӀиял чагӀазул адаб гьабурав чияс гьаб хӀадисалъ. Гьасда абулеб бугелъул, дуца адаб гьабунани, дуца адаб гьабурав чиясул саназде вахараб мехалъ дуеги кьола адаб гьабулев чи абун. Гьеб бугила гьев чиясул гӀумру халалъизе букӀин бицунеб рохел бугила гьеб. Аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъ. Аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадис буго. Цинги гьаб хӀадисалъ гӀемер жо жаниб бачун буго, жакъа нилъер обществоялда, нилъер гӀадамазда жаниб лъугьунеб бахъунеб кинабниги жо данде бачун бугин абизе бегьуларо. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къо чӀоларо лъимер ццин бахъинлъун эбел-инсуе лъугьинегӀан. ЦӀадалги къотӀизегӀан, загӀиплъизегӀан, бакъ бухӀизегӀан. Гьединго инжитал, гӀодорегӀанал, адаб гурел, муруват гурел гӀадамалги гӀемерлъизегӀан. Гьединго хириял, адабги бугеб, муруватги, яхӀги, намусги, бихьинчилъиги бугеб гӀадамалги лъугӀизегӀан. ГьитӀинавги кӀудиясда тӀаде кӀанцӀизегӀан. Нилъеца абула бадиса тӀаде ваккизегӀанилан абун. Гьединго гӀодовегӀанав инжитав чиги хирияв, къадруяв чиясда гьединго бадиса тӀаде ваккун, гьесул адаб тезегӀан. ГьабсагӀат гьеб жо буго гури нилъер жаниб. Умумузул заманалъ нилъеда лъала росу бачунеб росу ккурал чагӀи рукӀана хасал чагӀи. Гьагъаб росулъ къадруги бугел, къиматги бугел, росуги цӀунулел, яхӀ-намусги бугел, бихьинчилъи бугел гӀадамал. БукӀараб жо буго гьеб. Жакъа гъол цинги гъодинал чагӀи рихьулел гьечӀо, алцугиязул гӀарац цӀикӀкӀараб мехалъ, гъол гӀарац цӀикӀкӀараб алда руссун руго гӀадамал, хъулухъ бугеб алда руссун руго. ГӀодорегӀанал инжитал чагӀин аварагас абурал чагӀи щал. Цинги гӀадамазда гурхӀелги гьечӀел, цӀикӀкӀарасул адабги гьечӀел, цинги жодорго чвантине бачӀунеб жоялъулги, жодор рокъоб бачӀунеб жоялъул гурого, тӀокӀаб гӀадамасул ургъел гьечӀел гӀадамалха. Нилъер жив-жив чияс пикри гьабе, дидаса байбихьун, дунги гьединав вуго. ХӀакъикъаталда бугеб жо бицанани. Дица дирго ургъел гьавулев ватула дун, цинги гӀемерисеб суткалда жан гӀемерисеб заманаялъ. Цинги гьеб жо нилъее лъикӀаб ишараялдалъун бачӀараб хӀадис гуро гъоб. Нилъеца нилъер хьвада-чӀвади хисизабизе ккола. Цинги Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул, нилъеца хьвади хисизабуни гурого, Аллагьас нилъеда биччараб цинги жо хисизабуларилан абун. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀанав Аллагь кӀодо гьавиялдасан ккола хъахӀарас баккараб бусурманчи кӀодо гьави. ХъахӀарас баккараб бусурманчи кӀодо гьави, Аллагь кӀодо гьави кколеб буго гъох. Гъо инжит гьави, гъосул адаб те, Аллагьасул адаб те лъун йикӀунеб буго. Хадусебги гьел эбел-эмен хьихьи, гьел жинда хӀажалъараб мехалъ, гьезул тӀалаб-агъаз гьаби, материальный рахъ батаниги, моральный рахъ батаниги, гьел жинтӀе ккараб жо, цинги жинца гьезул тӀубай. Эбел-инсул батаниги, цӀикӀкӀарал чагӀазул батаниги, цинги гьеб жо тӀубай. Гьеб жо бусурманчи бусурманчиясда кивениги унаро хӀакъ. Цинги гьезухъе зиярат гьаби, хасго эбел-инсухъе. Цинги хӀажат бихьун гуреб, цинги хӀажат гьечӀонаниги ваккизе ин. Цинги гьебги нилъеда жанисан тӀагӀунеб буго. ХӀатта гьабсагӀат телефонал руго, телефоналъгицин эбел-инсул ахӀвал-хӀал цӀехоларелги лъимал руго. Телефоналъ звонок гьабизе кӀвахӀаллъаралха. Гьединго нилъехъе цӀикӀкӀарал чагӀи рачӀараб мехалъ гъозул букӀине кколеб адаб гьаби, гъозде букӀине кколеб внимание кьей. Гъов вачӀараб мехалъ, гъов нахъе инегӀан телефонал жаниги вуссун, гьав чияс уже кколарин, гъов чи тӀаде вахъун инегӀан телефонал жанир рукӀун, нужеца хал гьабе гьелъул. Бокьараб гӀодочӀараб бакӀалда, хӀатта мажгитал жаниги аскӀов жинда гаргалде чагӀи рукӀуна, гъов телефонал жанив вукӀун. Гьаб жо кутакалда сурукъаб, цинги аскӀов вугев жинда кӀалъалев чиясул адаб тей ккола. Цинги аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, цоги адаб буго, нилъеца чӀахӀиязул гьабизе кколеб, хасго эбел-инсул гъозие рокьулел, гъозул рукӀарал гьудул-гьалмагъзабазул связь цӀунихъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Хадижатил, хъизан Хадижатил рукӀарал подружкаби, тӀаде гъоркьеги рачӀун рукӀарал, лъикӀ-квешалъе гӀодочӀулел рукӀарал чагӀи, гъой цеяса ун хадуб, гъозул цинги гӀорхъолъа араб адаб гьабулаан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цогиязе гьабулелдаса цӀикӀкӀараб адаб. Жинда тӀаса бахъун жоги гъоркь тӀамун, цинги ахӀвал-хӀалги цӀехон, гъозе кумекги гьабун гьабулаанила, ва аскӀор ругеца щай дуца гьедигӀан гӀорхъолъа араб адаб гьабулел абураб мехалъ, гъой Хадижатие рокьулел рукӀарал чагӀи ругин гъол. Гъолъ адаб гьабулел, гъолъулги адаб гьабулел рукӀарал чагӀи ругин абулаанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго чӀахӀиял чагӀазул хабаралъ гӀенекке. Гъол нилъ гӀенеккичӀеб мехалъ, гъози кутакалда бокьуларо гъовх, нилъ жодохъ гӀенеккун ратичӀолъи. Цинги нилъеца гъоз бицунеб жо, цо дагьаб, цинги цебегосе букӀине бегьула интерес гьечӀеб. Бугонаниги интересалда гӀенеккизе гӀенеккун гъозе къваригӀараб жо тӀубазе ккола. Гъозул ракӀ бакъвазабизе бегьуларо. Гьезул ракӀ бакъвазаби нилъеца гьабсагӀат хӀадисалда цӀалана аварагас бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул адаб тей бугилан мух. Гъозул ракӀ бакъвазабизе бегьуларо. КӀванагӀан кинабго гьабун лъугьинчӀониги, цо стараться-ниги гьаризе ккола нилъ гъолъиех. ГьабичӀо хутӀиялдаса ракӀни бухӀизе ккола нилъер гъолда. Гьанже гьединго жани къотӀи лъугьунеб бакӀалда цере риччай, кванай байбихьулеб мехалъ, чӀахӀияда аби кванай байбихьейилавун, бисмиллагь лъейилавун. Гьединго бокьараб бакӀалда гъозул уважение гьабун, гъол ратӀа рахъун, особый хаса уважение гьаби гъозул. Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, цо делегация бачӀиндал, аварагасда кӀалъазе байбихьун буго цо гӀолохъанчияс. Аварагас абун буго, мун чӀайила, нужер цӀикӀкӀарав кив вугейилавун. Гьале гьав вугин вихьизавун вуго, гьев кӀалъазе тейилавун буго. Нилъерги букӀуна гъобго жо, цо кӀалалда мацӀул гӀолохъанчи виччала кӀалъазе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьукъун буго гьевха. Гьукъиялъул магӀна цӀикӀкӀарав чиясул адаб гьаби, гъолда жаниб буго баракатги, цолъиги, гӀемер жо буго гъолда жанихъ. Диналъ гӀадада жо тӀалаб гьабуларелъул. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьитӀиназул гьабулеб букӀараб гурхӀел, гьитӀиназда гьабулеб букӀараб гурхӀел. Гьелъиеги цо мисал бачина. Аварагасухъе рачӀун рукӀана гӀадамал, асхӀабзабиха, радияллагьу тагӀала гӀангьум, аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гъол лъималазда цӀар лъезе, цинги гъол баракат лъейилан дугӀа гьабизе, цинги гӀисинал гьарурал лъималги рачун рачӀунаан аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъозул цо-цоял аварагасул квенчӀелде кодокурал чагӀи кӀущулаан гъолха. Гьанже гъов лъимер бачун рачӀарал чагӀаз, цинги цо дагьаб нечон, неудобно лъугьун ахӀи-хӀур гьабулаанила гъов кӀущанин гъовилан, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъозда абула, нуж гӀенеккун чӀайила лъимер кӀущун бахъинегӀан. Гьав квенчӀелде лъимер кӀущун бахъинегӀан, гьоркьо къотӀизабугейилан гъолги чӀезарун, гьоркьо къотӀизабураб мехалъ расги букӀунарин, цинги лъимералда цӀарги лъун дугӀаги гьабун бецин гъол ун хадуб гьанже чурулаан гъолха. Гъолги рохуца холаго унаанила, цинги гъоб гьитӀинаб лъимералда бугеб гурхӀелха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго нилъеда лъала сапаралдаса вачӀунеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб шагьаралъул, Мадинаялъул рагӀалда ратарал лъимал цере нахъа рекӀинарулаанила, асхӀабзабаздаги малъулаанила гъол рекӀинарейилан мух. ГурхӀел гьабун лъималада. Гьанже Бакълъугьа кӀудияс абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу, абун буго дов эменгун, жиндирго эмен СагӀду ХӀажиявгун, къаддасаллагьу асрарагьум, цадахъ унеб мехалъ, кӀиго хӀелеко багъулеб бихьидал, цояб цояб тӀуризабулеб, цинги бухулеб бихьидал, дадайилан абун буго, гьаб хӀелкил къиялъул сурукълъи бихьулищин. Цинги СагӀду ХӀажияс абун, къуддиса сирругьу, къей берцинаб жо, КӀиго букӀунин дир вас. Эбел-инсулъа лъималги, росасулъа чӀужуги. ТӀокӀаб къи берцин жо букӀунарин. Гьединго Вахлу КӀудияс абулеб букӀун, къуддиса сирругьу, жиндир гӀумру анила жинде вагъизе чи валагьулагох. Цинги замечание гьабизе вагъизе чи валагьулаго гӀумру анила жиндирх. Эбел-эменги хун вукӀун, цинги вацги гьечӀого вукӀун, цинги замечание гьабизе, цинги жинда малъа-хъвай гьабизе чи валагьулаго анила жиндир гӀумрух. Нилъее замечание гьабулев чи нилъер враг номер один лъугьуна гъол. Цинги гьас малъичӀо нилъеда лъаларищилан вух. Доб кӀудиясул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалдаги буго гъо, гьитӀинав чи ХӀасан-афандиясухъе араб мехалъ, эменги хун, гьоркьоб замана иналда эбелги хун, 15, 15 сон барав чи ХӀасан устарасухъе араб мехалъ, къуддиса сирругьу, мун гьанив витӀизе, цинги эменги гьечӀелъул, эбелги гьечӀелъул, мун гьанив лъица малъун дуда гьанив вачӀине лъарайилан абураб мехалъ, вас абун буго, къаддасаллагьу асрарагьум, жинда тӀехьалда хъван батанин, эбел-инсул адаб гьабилъун кколин, гъозие рокьулел рукӀарал рокьи, гъозие рокьулел рукӀарал чагӀи нуж рукӀиндал нужехъе рилълъун букӀанилан буго. Гьебги нилъее бугеб мисал буго. Гьединго, къуддиса сирругьу, Вахлу КӀудияс доб жиндирго инсул адаб гьабулей гьечӀилан абун цоясалъин рагӀараб мехалъ, долъие харж чӀезабун букӀана жиндирго инсул адаб гьабураб мехалъ. Жиндирго инсул гъолъ адаб гьабуниги гъолъие харж чӀезабун букӀана гъосул. Цинги гьединал мисалал гӀемер рачине бегьула нилъееха. Цинги Аллагьас нилъее чӀахӀиязул адаб гьабизеги, гӀисиназда гурхӀел гьабизеги Аллагьас тавфикъ кьегиха.